Глава республики здесь частый гость. Сотрудники столичной мэрии его встречают, как и всегда, бурными аплодисментами. Поводом для этой встречи стало вчерашнее назначение Ибрагима Закриева на должность исполняющего обязанности мэра Грозного. За последние годы проделана огромная работа по социальному развитию и благоустройству города, но темпы сбавлять никак нельзя, считает глава республики. Тем более Грозному скоро исполнится 200 лет, и на свой юбилей он должен выглядеть, как и подобает имениннику. Вайн вовшах дона, гӀалахь дона, бан безаш болу болх вай бинчул а шорта дукха бу, цундела дона, ховшар бохург ду дона, до октября месяца дона. Так, мэр дона, города хийцавелла аьлла дона, болх сацийша шу бац, темпаш дона, тӀехьийта езаш ю дона, Муслим ял более жима ву дона. Эжвалар кӀезиг ду Ибрахьима дона, тӀаккха Дала мукъ лахь дона, ваха баркалла деза, аша дӀахьош болу болх дона, кхин гал ца болуш, тӀаккха мелла а дона, темпаш тӀе а тухуш, тӀаккха качество болх тӀе а тухуш дона, тӀаккха взаимодействие дона, хӀинца шух сов дика хир ю хӀунда аьлча дона, Муслимаш, как бывший мэр города Грозного дона, тӀаккха шуьга оза безам бийр бу дона, ша председатель правительства хилча дона, тӀаккха дона, ваха баркалла деза. ТӀаккха дона, шу болх дона, гӀо хила йиш яц. Делахь дона, оха тхайна далуш дерг ша дерриге дийр ду. ТӀаккха гӀала дона, вай лицо ю. ТӀаккха ша мел хьан вогӀуш верг дуьххьара гӀала а вогӀий дона, урамашкахула вола а лой дона. Цул тӀаьхьа лаьмнашка воьдуш верг, хьуьнчу воьдуш верг, ярташка воьдуш верг хуьлу. ТӀаккха шайн первое воскресенье ду-кх дона. ХӀокхара гӀала дӀайолуш ву дац дона. ТӀаккха вай тахана центр тахьийна Ӏаш доцуш, массо а дона, меттиг дона, вай куьг кхача езаш ю. ТӀаккха вай для начала дӀайолуш йолу объём работы дона, благоустройство дворов дона. Йоккха объём ю, если дона, по программе боху, хьо Ӏийча дона, федеральная программа массо а баьхча дона, лет 10-12 дӀадаха дезаш дара вай дона, иза в самом лучшем случае дац дона. А вай Дала мукъ лахь дона, ши-кхо бутт балале дона, полностью иза дан дина, нахана полностью массо а дона, условияш езаш ю. И вай условияш стоял тера дона, Дала мукъ лахь вай дог тешаш ду, нехан дона, культура жизни дуй, оьздангалла, гӀиллакх, массо а хийцам веара хеташ ду вай дона. Грозный — визитная карточка республики, которую заслуженно можно назвать одним из самых красивых городов Северного Кавказа. Первое, что бросается в глаза любому туристу — чистота. И чтобы сохранить её, одних усилий столичной мэрии недостаточно, считает глава региона, если бессознательные граждане пренебрегают этим. Напротив, жители должны стараться внести свою лепту в сохранение красоты родной столицы. Мел чӀогӀа ахь болх бичи ца тоьа, и до пенаш тӀе хӀумаш язъеш ши, тӀаккха плиткаш йохош ши, корах дохош ши, койгӀа арайгӀа мусораш кхуьйсуш волу нах буй, иза и нах дона, вай цаьрца болх ца бахьа, вай мел чӀогӀа дона, вай тайчи кхана цара зиза ца дуьту дона, охьадиллина гӀант ца дуьту, дӀатоьхна чиркх ца буьту дона, тӀаккха и ша дерриге дона, шайна динай ца хууш, ша Ӏаш волу меттиг дона, и шен юрт, шен цӀа, шен хӀусам юй ца хууш волуш волу стаг иза гӀийла нохчо ву, оьзда воцуш нохчо ву дона. ХӀунда аьлча ша квартира чохь Ӏаш валахь, и уьйтӀе цуьнан ша цуьнан хӀорамма иза шен хьалхе йолуш йолу долах жоп дала дезаш ду. ХӀунда аьлча и цигахь Ӏаш верг дона, иза дона, хозяин ву кху меттигна. Цуьнан и йохайойтуш йолахь, и дона, цуьнан дола деш вацахь, уьш ледара нах бу дона. Шен сайн керта а веана, сайн керта йохош хилча дона, аса йохуьйтур, муьлххачо шен керта йохуьйтур яцара дона. Цуьнан ша вехаш волу меттиг ма ю дона, ша вехаш волу меттиг оьзда ларъеш, цӀанъеш. Кхин деш хӀумма а ца хилча, и массо а дона, 100 семей или 200 семей дона, цхьаъ дона, или 50 семей дона, цхьа двор хуьлу, и двор дона, модж ша юьзу, машинаш тӀора хьаллоьлхуьйтуш, охьалоьлхуьйтуш дона, дола ца деш Ӏаш болу нохчий, ас шуьга боху шу дона, кӀезиг нохчий ду шу дона. Шу оьзда нохчий дац, гӀиллакх долуш нохчий дац шу дона. Шайн уьйтӀе, шайн кӀетӀе, шайн подъезд дола деш воцуш волу нохчий, зуда, тем более, со и подъезд шо хьала охьавогӀуш, со подъезд, со муьлххачу квартири чу, со шарахь цӀа бегӀур вацахь, и подъезд полностью дона. ЦӀанъяйтина, тайийтина аса, хӀунда аьлча, уьш чу ара муха вер ву. Цига дона, цигахь оьшуш долу, хьакха дезаш долу сирри, кирри ахь гӀовш тоьхча, цунна пхи сом ца доккху. Иза подъезд чохь дона, цхьаъ хилла дона, стаг муха ца ваха цунна дона. И сиди хьакхар, и горгам дона, очередь дина хотя бы дона, горгам муха хьакхар бац. И чу дехьа-сехьа бен зударшех гӀовш яхьун ца хета. Цигахь болу тегарш, божаршех яхьун ца хета. ХӀунда аьлча, Делахь кхочур, Со басарш хьаькхна ара йолуш, до дехьа волчу стагана гур ю-кх со догӀун. Делахь ас мел чӀогӀа хаза коч йохарх, мел чӀогӀа ас покраскера догӀун. Со оьзда йоцу муьйхьа хаьа хӀокху ченахула юкъара ара, со ара йолуш хилаьцча, ойла хӀунда ца йо зудчо догӀун. Со цунах воккха цецволу догӀун. Суна и чохь волу стаг оьзда йоцу хета, зуда оьзда йоцу хета, гӀиллакх доцу хета догӀун. Шен подъезд, шен двор, шен цӀан лелош йоцуш йолу догӀун. ХӀан дика ду вай догӀун, хӀинца цӀанйийр ю Дала мукъалахь догӀун. Вай дехар до, вай тайийр ю, цара дӀа юха цӀа догӀун, дӀа нисйийр ю вай, дехар дуьйр ду вай массо а догӀун. Бехаш болчаьрга, тӀебаьхкинчаьрга а догӀун, юха а ца йойтуш, вай гӀала ларъе догӀун. ХӀара вай массерий догӀун. Юьхь ю, тӀаккха хӀара вай массерий догӀун. Столица ю, тӀаккха йоккха истори йолуш ю, тӀаккха 200 шо кхочуш хилча догӀун. Массо а ара а ваьлла догӀун. Не только Ӏеда белло, Ӏеда белло воцург дика хӀума дан хьажа веза догӀун. СовгӀат даш, вай гӀалин кийча хила веза муьлхха хӀу дина догӀун, цхьаннех дӀаяьккхина догӀун, вай совгӀатана вай гӀала догӀун, цӀанъеш, кечъеш, хӀокхунна день рождения долуш, и даздеш догӀун аьлла. Иза догӀун. Оццула гӀала езаш вацахь и. Цуьнан вообще патриотизм яц догӀун. С приходом нового руководства работа сотрудников мэрии должна измениться разве что в лучшую сторону, говорит Рамзан Кадыров. Тем более Ибрагим Закриев имеет довольно хороший опыт работы в государственных органах. В последнее время занимал должность первого вице-премьера правительства и показал себя ответственным и исполнительным работником и достойным членом команды Кадырова. Суна Муслим, Ибрахим ши счастливый таких. Со всю жизнь мечтаю догӀун, мэр города Грозного дац догӀун. Ас даим ала олу дац догӀун. ХӀокхо догӀун, мэр города болх бина хӀара догӀун. Мэр города ву дац догӀун. Шу ши догӀун, счастливый так ву дац догӀун, тӀаккха. Тахана настолько, насколько догӀун, Ибрахим, ахьа ма гайтар догӀун, кхидӀа догӀун. Ох, мах хадор боху дац догӀун. Самостоятельный догӀун, болх бар хала догӀун, заместитель бечулла, вукхулла бечулла догӀун. Ну, хьо Ӏамо гӀеш, вай дукха ахьа вокху вогӀуш до, вогӀуш до, вогӀуш догӀун, хьо массо а ма догӀун. Муьлхха догӀун, ветры власти йолуш догӀун, система йойуш йогӀун, тӀаккха догӀун, хьо догӀун, мало йолуш вац догӀун, тӀаккха. Ахь болх догӀун, хьо ма гайтар, хьуна тӀехь бохучара болх бийр боху. Нагахь санна ахь зим халатнас гойти хӀорш хӀара нах догӀун, и угги хьала догӀун, иштта хьала хожа Ӏаш болу нах буй догӀун, уьш догӀун, цхьалли цхьаьна дийраш бац хьуна дац догӀун. ХӀокху беллалошна муха хьуна ваха дац догӀун, хӀокху муха хьуна хаьа, Ӏама догӀун, аьлча беллалочо. Вай юристий санна догӀун, къамел говзар догӀун, муьлхха догӀун, бӀаьрг хӀоттийна догӀун, ахь, Алла хӀарам, хӀара вац хьарам, сан болх сацар бу, йиш яцара хӀара ца хилча, хӀара ву, хӀара шериг болх беш аьлла, дог-ойла иштта хир йогӀун, на самом деле тӀехьа догӀун, доккха ор хир догӀун дац догӀун. Цундела догӀун, хьо эцу орца ца вахийта догӀун, кхуьнан ас хьо догӀун, хьо хала чӀогӀа догӀун, орца со сихлур вогӀун, хьо эцу ца вахийта догӀун, ахьа болх собар бийца бу дац догӀун. Даже ответственность йоккха йогӀун, тӀаккха ас дуккха ойла йина догӀун, хьо сан командехь догӀун, взаимодействие дика хир ю, хьо правительствехь болх бина ву, администрацехь болх бина, массо а меттехь догӀун, хьо болх бина ву, хьуна болх бовза а бойза, тӀаккха хьуна кхин связь налаживать де догӀун, атта хир ю, хьан болх ахь дӀабохуьйтур бан вайтан, хӀун дац догӀун. Миллиш догӀун, хьо ларма ца веллина догӀун, в течение месяца полтора-два догӀун, ахь, хьан шагиш тхуна гуш хир ю, миллиш догӀун, давай, до свидания, аьлла, цӀа вогӀур ву дац догӀун. Дала аьтту бойла шу массерий, Муслим, хьуна Дела реза хила, Дала тӀаьхьа беркате хьан йойла Ибрахим догӀун. Дала барт цхьаъ бойла, Дала массо а гучу ма лардойла вай догӀун. ТӀаьхьа болх бийр бу-кх вай, дац, я болх бийр боцург дӀаваха веза догӀун, болх бийр берг догӀун, тӀаьхьа болх бийр куьйгаш когаш хьалабина догӀун. Алхазур Керимов, Хаважи Мунаев, Мурад Дудаев при поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики. Новости.